Senina ras turang si nikelengi Tuhan, meriah kal ukurta, banci ka kita jumpa i bas kebaktin perpulungen jabu-jabunta i bas paksa enda. Man bandu kerina si ikut muat bagin bas kebaktin enda, isehken kami salam tedeh ate, salam si tandan man bandu kerina. I bas paksa enda, mari me sibenaken perpulungen jabu-jabunta, alu ras kita rende muji Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta nomor 128 ayat si pemena. Mari ras-ras kita ersada i bas pertoton, ope langa sibegiken Kata Dibata ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Enggo sikap kemahenNdu guna nuriken kerna KataNdu, bage pe perpulungenNdu enggo sikap guna ndengkehkenca. Gegeh kuasa KesahNdu si Badia, si erdahin guna peangkaken KataNdu, bage pe Kam si ngajari kemahenNdu i bas ersemekah nurikenca. Terpuji Kam, Tuhan, arah KataNdu, sebab ertoto kami mindo man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari senina ras turang si nikelengi Tuhan, sioge kitab 1 Petrus bindu 2, ayat 9 seh ku bas ayat 10. Iogeken kami isina nina bagenda, "Tapi kam, e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa si kerajangen Dibata, anak-anak Dibata, si ipilih guna mberitaken perbahanen-perbahanen Dibata si Mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas gelap nari, ku bas terangNa si lanai kal langlang ulina. Nai kam labo anak-anak Dibata, tapi genduari kam enggo jadi anak-anakNa. Nai la ietehndu perkuah ate Dibata, tapi genduari enggo ialokenndu perkuah ateNa." Seh jenda me pengogenta. Senina-senina ras turang si nikelengi Tuhan, i bas perpulungen jabu-jabunta bas paksa enda, temanta e mekapken bangsa pilihen Dibata. Enda erpalasken bas temanta enda, sehubungen ka ras bahan ogenta, e mekapken konsep konfesi GBKP kerna gereja. Kita ipilih, itetapken, iserapken Dibata jadi sikerajangenNa. Adi kita ipilih dingen iserapken, e ngatakenca kita spesial, kita istimewa. Erkiteken kita enggo ikhususken Dibata i bas pemilihen e. Jadi kita meherga. Kita harus ngergai kegeluhenta selaku kalak si erkiniteken, erkiteken Dibata si enggo milih kita. Kita jadi bangsa si kerajangenNa. Kita enggo ipilihNa jadi anak-anakNa. Kai gunana i bas pemilihen e? Kai tujunna? Tujunna e me gelah kita mberitaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Adi la kita ipilih, la kita iserapken, labo kita ngasup mberitaken perbahanen Dibata si mbelin. Sebab kalak si banci ersada ras Dibata, e me kapken kalak si nggeluh ngikutken sura-sura Tuhan. Adi la kita nggeluh ras Ia, labo ipercayakenNa man banta dahin-dahin si mbelin. Kalak si terpercaya nge maka banci orang kepercayaan. Kalak si terteki nge maka banci ipilih i bas tugas khusus. Kalak si ertanggung jawab nge maka ibereken melala tanggung jawab. Kalak si setia nge maka ipercayaken janah ipercayaken man bana tugas njaga perbeliten, guna njaga rahasia, guna njaga kai pe si iakap penting, sebab iakap kin ia ngasup. Bage me keterpilihenta jadi bangsa pilihen Dibata. Tek kin Dibata maka kita terteki. Teruji kin memang kita, maka tahan kita i bas pengujin. E maka erkiteken si e me, bagi sieteh kitab 1 Petrus enda isuratken ntah pe itulisken man kerina kalak Kristen si merap marpar i belang-belang bagin utara Asia Kitik. Tupung si bangsa pilihen Dibata e, ntah anak-anak Tuhan e, ngenanami kiniseran erkiteken kinitekenna man Jesus. E maka Petrus ngingetken i bas kitab enda gelah kerina kalak si ngoge suratna tetap tek nandangi Berita Si Meriah, aminna pe ngenanami kiniseran. Adina lit kiniseran mis monce-once kinitekenna, mis nge ia burlah-burlih, e labo bangsa pilihen. Bangsa pilihen e teruji. I bas masalah si mberat kal pe ngasup ia tahan uji. Erkiteken si e me senina-senina ras turang si nikelengi Tuhan. Kita ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kita ndarat i bas gelap nari. Adi kita tetap nggeluh i bas gelap, labo kita bangsa pilihen. Sebab si gelap e nggesuh. I bas si gelap e, melala i je si terbuni, melala i je perbahanen-perbahanen kegelapen. E makana, kenca kita ipilih Dibata jadi bangsa pilihenNa, iserapkenNa kita, i je me kita ibaba ku bas terang si nalsal Kristus si lanai kal langlang ulina. Terang si nalsal Kristus e me mabai kita nggeluh i bas sura-surana. Adi langa kita anak-anak Dibata, labo kita ibaba ku bas terang e. Erkiteken kerehen Tuhan Jesus Kristus ku doni enda, gelah kita ibaba i bas gelap nari ku bas terangNa, em sura-sura Tuhan, gelah kita pe banci jadi perberita si meriah. Naksiken kerna Kata Dibata. Ngusih kai si nikataken Tuhan Jesus, janah kita pe banci jadi usihen. Jadi ula merekna ngenca ateta bangsa pilihen, lagu langkahta, ate-ateta, ntah pe kita nggeluh i bas kegelapen, e labo banci. Merekna pe anak Tuhan bangsa pilihen, isina pe teruji bangsa pilihen. Sebab kita maba gelar Dibata. Adi bangsa pilihen Dibata ningen enda kam, enda kalak si spesial e. Labo banci sembarangen geluhta. I ja pe kita itamaken, tetap teruji kualitas kinitekenta. Tetap teruji kepentarenta. Tetap teruji lagu langkahta. E makana labo sukah jadi pengikut Kristus. Labo sukah ntah pe bagi ate-ateta saja kegeluhenta. Lit bedana kita ras kalak si deban. La kita seri ras kalak si deban. E makana, adi kita ikataken bangsa pilihen, imam-imam raja, bagi kalak si nehken persembahen erkelang-kelangken imam, labo lit kalak si mereken persembahenna man Dibata si cacat, si la mehuli, si la lit cungikna nge ibereken persembahen man Dibata. Jadi adi imam-imam raja ningen e ntah pe kita bangsa pilihen Tuhan, i bas kai pe tentu kita teruji. Adina bas senang ngenca maka kita teruji, e biasa saja. Tapi i bas kiniseran, i bas perbeben si mberat, i bas tantangen si lit, teruji kita selaku anak-anak Tuhan, em si tuhuna jadi kemenangenta. E makana rikutken konfesi gerejanta, kerna pokok-pokok pengakuan iman GBKP kerna gereja, mpersingeti kita, nyadarken kita, ngajarken kita, maka kita enda selaku gereja. Gereja bukan hanya gedungnya, tapi orangnya. Kalak si enggo idilo Tuhan enda, i bas gelap nari bengket ku bas terang si nalsal Kristus, ersada ras Kristus, e maka kegeluhenna tetap ipelimbarui Kesah Si Badia. Jadi sira ras terang. Kai kin maksudna kita enda jadi sira ras terang dingen geluhta ipelimbarui Tuhan? Enda kerina erkiteken perkuah ate Dibata. Erkiteken kita enggo ipeserap, enggo ihususken. Jadi, adi ngerana kita kerna agen khusus nina pe umpamana, e kalak pilihen e. Kita me kalak pilihen e si itetapken Tuhan erdahin i doni enda, gelahna tuhu-tuhu menyandang gelar si mbelin e, sicidahken ka pe kualitas gelar e teruji. Makana ula kari merekna ngenca sikap, tapi isina la terteki. Memang ntabeh kal siakap ngatakenca kita Kristen, pengikut Kristus. Tapi teladan Kristus pe harus me enda jadi ikutenta. Kai si nilakoken Jesus i bas kekelengenNa, i bas pengorbanenNa, i bas kengasupenNa ngalemi dosa, i bas kai pe teruji. Em adi kita ikataken bangsa pilihen Tuhan. E maka kehadiren gereja mereken pengaruh, mengubah suasana gelap menjadi terang, mengubah situasi si la beruntung ku keberuntungen. Hal kai dage si mbaru i bas gereja si erbanca kalak tertarik nandangi gereja? Daya tarik apa yang ada dimiliki oleh gereja selaku anak-anak Tuhan? Adi sering kita ras kalak si deban, labo lit gunana. La lit gunana. Tapi berbeda kita ras kalak si deban, itu yang spesial. Tapi ula bas si genjeng, bas si payolah. Ikutenta e mekapken Kata Dibata. Erkiteken si e me maka senina ras turang si nikelengi Tuhan, si ingetlah tanggung jawabta, panggilenta selaku anak-anak Tuhan si enggo itetapken jadi sikerajangen Kristus. Ula kari kita merasa nyaman erkiteken bangsa pilihen e. Lagu langkahta meluat ateta la banci. Gelar pilihen e mabai kita i bas kai pe banci teruji, alat ukur ujian e, e mekapken Kata Dibata. Sura-sura Dibata, gelah ula kita nggeluh i bas gelap, tapi nggeluh kita i bas terang si nalsal Kristus. Tuhan si masu-masu kita kerina. Tuhan si ngajari kita kerna sura-surana. Gelah kemalemen ate si jadi perayakenta ibereken Tuhan man banta, sebab Ia kap penalemen dingen penampat kegeluhenta. Terpuji gelar Tuhan, rasa lalap. seh rasa lalap, janah sigeluhken Kata Dibata e i bas kegeluhenta selaku kita bangsa pilihen Tuhan. Amin. Mari ras-ras kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 217 ayat si pemena. Mari ras-ras kita ersada i bas pertoton, ertoto kita. Man baNdu, o Tuhan, iendesken kami kegeluhen kami. AlokenNdu dingen pasu-pasuNdulah persembahen pengataken bujur kami. Gelah arah persembahen enda pe, rembarna beritaNdu si meriah iberitaken, rebuena dahin kekelengen banci idahiken gerejaNdu. Ajari kami engkelola pemereNdu si enggo ititipkenNdu man kami, gelah terbeluh kami makekenca rikutken si ngena ateNdu. Erbage-bage dahin si nidahiken perpulungenNdu, Kam si masu-masusa, o Tuhan. Gelah arah kerina kai pe si nidahiken perpulungenNdu, iingetna pe ngataken bujur man baNdu, dingen ngasup pe ia tetap nggeluhken geluhna sue ras peratenNdu. Pasu-pasuNdu kerina ngawan perpulungenNdu ras seisi jabuna. Bage pe, o Bapa, ertoto kami man baNdu. Nandangi kerina anak-anakNdu si terinfeksi positif COVID-19. O Tuhan, mekuah ateNdu. Dudurken tanNdu si melias man bana. Khususna man anak kekelengen kami Joshua Bangun, bage pe Vanessa. Kempu kekelengen kami Bapa Herna Bangun. Rikut ras kerina keluarga si terinfeksi positif COVID-19. Tuhan, Kam si masu-masu, dingen si memulihken secara sempurna kesehaten keluarga enda. O Bapa si Mada Kuasa, pasu-pasuNdu serayanNdu kerina i ja pe ia ringan. Pengurus kategorial, pengurus PJJ, bage pe kerina kami anak-anakNdu, moderamen, klasis ras runggun, ku bas tanNdu ia iendesken kami. Bage pe ertoto kami mindo perkuah ateNdu si mbelin, gelah Kamlah tetap si masu-masu kami kerina anak-anakNdu, gelah peraten Tuhan tetap terjadi i bas kerina dampar kegeluhen kami. O Bapa si Mada Kuasa, pasu-pasuNdu pemimpin bangsa ras negara kami pe. Bage pe mekuah kal ateNdu Tuhan, pulahi kal kami arah pandemi COVID-19 enda. Sebab perkuah ateNdu me iarapken kami banci mulahisa. Enda me Tuhan pengendesen geluh kami. Kerina ngawan perpulungenNdu i ja pe ringan, kai pe situasi si terjadi man bana, Kam si nampati ia, si mulahi ia, gelah banci pe Tuhan penalemen ras pengendesen geluhna man baNdu saja. Terpuji Kam Tuhan arah kerina kegeluhen kami. Kam si mbereken kuasa pasu-pasuNdu man kami, gelah iinget kami lit gelar si mbelin enggo ibereNdu man kami, bangsa pilihen Dibata. Gelah alu bage, tuhu-tuhu kami teruji i bas kai pe, sebab Kam kapken si mbereken kuasa dingen kengasupen man kami guna maba gelar si mbelin e. Gelahna gelarna pe sikap, orat geluh kami pe teruji, em pengarapen kami. AlokenNdu kami ras persembahen kami, sebab reh kami mindo i bas gelar Jesus Tuhan, si enggo ngajari kami ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Senina ras turang si ikelengi Tuhan, bapa ras nande si ikelengi Tuhan, i ja pe kam ringan. Ikataken kami mejuah-juah man bandu kerina. Tetap semangat, salam sehat. Kebaktin perpulungen jabu-jabunta enggo dung ka bas paksa enda. Jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta minggu si reh. Tuhan si masu-masu kita kerina. Mejuah-juah.